إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal 'asr." Demi masa. Natanruangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala rigau engkana iyewe wettue, waktu ini adalah sesuatu yang sangat berharga bagi manusia. Gangkanna makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda idi sininna rupa tauwe, semua manusia, lafi khusrin, benar-benar berada dalam kerugian. Illalladzina amanu, sangadinna narekko mateppe'ki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu simata pigau'ki amala madeceng. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Lalu kemudian kita saling berwasiat. Sipappaseng-pasengki, mabbereki paseng ri tujunna asabbarakengnge, makkotopa naritu ri tujunna tongengnge. Naiya assisellengenna wettue, iyanaritu sesai pole ri tanra akuasangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkatta salaiwi tahun 2024, naengkaki tamakiwi tahun 2025, iyanaritu sesai pole ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja' naengkaki poadai makkeda terima kasih tahun 2024. Nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang seharusnya kita bersyukur kepadanya, sukkuru'ki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian tennia tahun 2025 untuk kita menaruh harapan, tennia. Nekia kita berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapadecengi warekkadata, tapadecengi pahatta. Nasaba wedding jaji tatteppaki ri tujunna atassalangengnge, ri tujunna warekkadata. Yakkeppaha ri tujunna bateta mappahang. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya assiselengenna wettue seharusnya menjadikan kita ini simata muhasabah, maddekerekeki. Makkeda mega-egani pura dipigau, naiya sininna aga pura napapole warekkadata makkotopa naritu pangkauketta. Perkataan dan perbuatan ini semuanya akan dihisab, semuanya akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya sitongeng-tongenna assiselengenna wettue itu sebenarnya adalah pengurangan terhadap usia kita. Makkeda pade macawe'ni iyaro melo dilauwe. Semakin dekat kematian. Dan kematian ini adalah babun, satu pintu, semua makhluk, semua manusia pasti akan memasukinya. Maka kemudian yang paling penting bagi kita dalam pergantian waktu ini adalah, yang pertama, simata tapadecengiwi appassewwatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajakka makkedaki, magelloni sempajakku, simata mappassuka, upassui sekke'ku, massidekkaka. Lalu kemudian puasa, puasa-puasa sunnah dan ibadah-ibadah yang lain. Nekia narekko masolangngi iyewe appassewwatta, de' gaga makkeguna iyaro pakkasiwiatta. Tidak ada gunanya amal ibadah yang kita lakukan. De'ki nawedding makkeda, yang penting madecenni sempajakku, magelloni padakku rupa tau, Puang Allah Ta'ala meni bawang missengngi. Tidak begini prinsipnya di dalam beragama. Nasaba magai, sininna surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala iyami tuli nappalettukeng makkeda, "U'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Pada assompaki lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala dan jangan menyekutukan dengan sesuatu apapun. Makkutopa naritu dipadecengiwi bateta makkasiwiang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jakiammeng diasenni madeceng sempajatta, diasenni madeceng pakkasiwiatta, ternyata sisalaiwi sibawa iya pura nappagguruangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna akorangnge, makkutopa naritu Nabitta ri lalenna haddese'na. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala melo'mi disompa, nasaba narekko siturui sibawa akorangnge makkutopa naritu haddese'e. Aja tasompawi hawa nafsutta, elota dipatuju tennia. Nekia elona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutopa naritu paimeng makkeda makkokkoe engkani muttamakiwi uleng Rajab, bulan Rajab. Diasengnge Rajab lalenna bahasa Arab yaitu at-tarjib, adalah kemuliaan. Nasaba iyewe uleng Rajab muttamai dari salah satu bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Dikenal dengan Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallah isna asyara syahran fi kitabillah." Bahwa bilangan addekengenna iyaro ulengnge ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka 12 uleng. Ri lalenna kitta'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma khalaqas samawati wal ard." Ya. Sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Dzalikad dinul qayyim. Minha arba'atun hurum, dari 12 ini ada empat bulan yang Allah muliakan. Dzalikad dinul qayyim, iyanawe agama malempu. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Jangan kemudian kalian menzalimi diri kalian di bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan ini. Jangan zalimi diri kalian. Na iya puncakna riasengnge kezaliman, maggau bawang, iyanaritu mappaddua lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah puncak kezaliman. Makanya, ri wettunna turung aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi." Na iya tau pada mateppe'e, wa lam yalbisu, de napasicampuru'i teppe'na bizulmin, nasaba kezaliman, aggau bawang. Ulaika lahumul amnu, maka mereka ini orang-orang yang mendapatkan keamanan. Wa hum muhtadun, dan orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Masussa nasedding sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, pada makkedani lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, ayyuna la yazlimu nafsahu?" Siapakah di antara kita ini yang tidak pernah menzalimi dirinya? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Laisa kama tazunnun." Tennia makkeda pada-pada iyaro munawa-nawie makkokkoe. Bukan seperti apa yang engkau persangkakan sekarang, tennia. Walakin kama qala Luqmanu libnihi, akan tetapi yang dimaksud kezaliman adalah seperti ucapan Luqman terhadap anaknya ketika menasehatinya, mengatakan, "Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah. Jangan engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna syirka la zulmun azim." Karena sesungguhnya kesyirikan itu adalah kezaliman yang amat besar. Maka engkani muttamakiwi yewe uleng Rajab, Maka waktunya sekarang. Tasale manenni iyaro sininna appadduangengnge. Jakkiammengngi diaseng aleta mappassewwa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nekia ternyata engka mopi maddibola iyaro appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona ye mancaji aga asenna kurang memahami, nasaba narekko makkedaki, "Jangan melakukan kesyirikan, aja muappaddua," hal ini belum bisa dipahami dengan baik. Nasaba magai, iyami sinala prinsip makkeda yang penting Puang Allah Ta'ala wakkattai. Atau kemudian dia mengambil prinsip bahwa engka memeng metto diaseng. Sehingga kemudian dengan prinsip-prinsip yang seperti ini sangat mudah bagi seseorang terjerumus kepada kesyirikan. Nasaba iya nasengnge tongeng narekko naita matanna, terbukti. Padahal diasengnge tongeng narekko napattongengngi akorang makkutopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang penting Puang Allah Ta'ala wakkattai. Padahal di dalam melakukan hal-hal yang dia kerjakan itu dengan kesyirikan-kesyirikan. Maka kemudian taparessawi aleta, barakkuammengngi engka mopa kesyirikan-kesyirikan appadduangeng maddibola ri laleng atitta. Makkotopa ritu ri watakkaleta, makkotopa ritu ri paddibola ri laleng bolata. Engka mopi narekko melo, engka melo dilokkai diparessa mopi iyaro nappase'ta. Tegai malessi iyaro dijokkang. Engka mopi iyaro boco'-boco'e di bolata. Boco' sangiang, engka mopi boco' arrajang, engka mopi iyaro boco'-boco' ana' lolo, ana'-ana' mallajatta. Engka mopi aga senna pakarajawi diasengnge ulau-ulau. Engka mopi pakaraja diasengnge batu-batu. Engka mopi pakewi diasengnge, pappakewi ana' lolota diasengnge ponceng, dan sebagainya. Nappa diaseng aleta mappassewwa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sininna iyewe mattama manengngi ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taparajangekka addampeng. Ri tujunna appadduangengnge idi terutama ugie. Tidak cukup dengan hanya mengatakan, "Jangan kalian menyekutukan Allah, jangan kalian menduakan Allah." Mega mopa de napahangngi iye warekkadae. Mesti ditetta, mesti dijelaskan satu-satu. Makkeda iyatu boco'-boco'e, ulau-ulaue, batu-batu yang kita yakini bisa mendatangkan rezeki, menghindarkan dari kemudaratan, bahwa itu ponceng, makkeda iyaro boco'-bocota, posi bola yang kemudian kita masih dipakaraja mopa. Lalu kemudian kita masih sering buang telur, nappa paleppe'-paleppe'ki, lokka mopi massio-sio di batang-batangnge, lalu kemudian mattinja'ki di kuburu'e, yarega na batang-batang diasengnge makarame, dan sebagainya, masih banyak lagi. Taparajangekka addampeng, ini adalah masalah yang sangat penting. Nasaba narekko masolangngi ateka'ta ri tujunna iye masalae, de nakkeguna sempajatta, de nakkeguna puasata, de nakkeguna sekke'ta, de nakkeguna hajjitta, de gaga makkeguna ri seseta amala madecetta. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rajab, bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Jangan kalian zalimi diri kalian di bulan-bulan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan ini. Dan puncak kezaliman yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naulle komi koi masigi'e manessa diangkalinga pembahasanna riasengnge appadduang. pembahasannya tentang masalah kesyirikan. Nasaba pada marissengenni makkeda pembahasan ini sangat sulit untuk disampaikan pada kebanyakan masjid. Nasaba narekko diappalettukengngi we masalae, yatona pammulang, yatona paccappureng. Maka kemudian, seddi asukkurukeng narekko engka onrong, ada masjid yang kemudian disampaikan tentang tauhid, appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu bahaya tentang kesyirikan. Nasaba iyaro tomatoatta riolo, jangankan pengajian, masigi majarang nita. Jarak masjid dengan masjid mallaleng sekian kilo jauhnya, belum tentu mendapatkan masjid. Belum tentu mendengarkan azan lima waktu. Belum tentu kemudian mereka datang ke masjid. Iyami nalokka di masigi'e, iyanaritu wettu Juma'i. Iyaro lagi narekko naruntu toi nangkalinga to katobbae. Bagaimana kalau kemudian dia tidak masuk ke masjid mendengarkan khutbah? Pole tegi paddissengeng agamae. Makanya kemudian pengetahuan orang-orang tua kita terdahulu itu didominasi dengan pengetahuan agama yang kemudian dibungkus dengan sesuatu yang mistik. Iya mega mabbicara riolo iyanaritu sanromi. Yang kemudian mereka dianggap sebagai pemuka agama nasaba magai, iyaro warekkadana mega terbukti, naita mata atau pintar di dalam mengobati dan sebagainya. Padahal assalenna agamata iyanaritu akorang, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purapi toni mappalettukeng ri lalenna iye wettue makkeda, di dalam bulan Rajab ini degaga seddi muhaddis yang menceritakan, menyampaikan tentang keutamaannya. Makkeda engka diaseng puasa Jumat pertama pada-padanna iyewe esso, degaga haddese'na seddimo yang sahih. Makkotopa naritu sempajang penni ri wenni Jumat pertama di bulan Rajab, yang dilakukan sebanyak 12 rakaat antara maghrib dengan isya yang disebut dengan salat ar-raghaib, degaga haddese'na yang sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangkalingai adanna panritata, panrita haddese dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, yaitu Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala, makkeda, "Lam yarid," degaga seddi muhaddis, "fi fadli Rajab," ri tujunna alebbirenna uleng Rajab. "La fi siyamihi," tidak pada mempuasakannya siuleng bujuru, satu bulan penuh. "Wala fi siyami syai'in minhu muayyan," ataukah mempuasakan hari-hari tertentu dari bulan Rajab ini. "Wala fi qiyami lailatin makhsusah." Tidak ada juga keutamaan yang menyampaikan, menjelaskan dalam mendirikan salat pada malam-malam tertentu. "Lam yarid fihi haditsun sahihun yasluhu lil hujjah." Tidak ada satu hadis pun yang bisa diambil sebagai dalil yang menunjukkan keutamaan atau amalan-amalan tertentu di bulan Rajab ini. Lalu kemudian, di antara hal yang tidak ada dalilnya, iyanaritu peristiwa Isra dan Mi'raj yang terjadi di bulan Rajab. Peristiwanya ada. Peristiwa ini ada. Nasaba narampe Akorang makkeda, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Narampei Akorang, nekiya engkaga haddese'na sahih makkeda iyawe Isra Mi'raj terjadi di bulan Rajab? Tidak ada satu hadis pun yang sahih tentang ini. Kejadiannya ada, akan tetapi menentukan waktunya degaga dallelena pole ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian ri lalenna iyewe ulengnge, bulan Rajab, yang paling penting yang pertama adalah tapadecengiwi appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jauhi segala bentuk kezaliman, terutama kesyirikan. Kemudian yang kedua, hindari segala amal ibadah yang tidak ada petunjuknya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mega nekiya degaga dallelena, mega to matu pakkutanana matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lebih baik cedde'mi, nekia manessaiwi dallelena. Diakkutanaki engka disseppo bali makkeda, "E Puang, iyanewe wisseng iya engkai dallelena nappalettukeng ustaz ini dan itu," lalu kemudian menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapadecengiwi appassewwatta, tapadecengiwi bateta makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.